Ok, nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na yom. Hnub no ces kuj tuaj txog rau ntawm ib lub qab tsuas ntawm no, coj nej mus saib ib qho xov xwm me ntsis na. Qhov xov xwm no mas tsis txaus ntseeg li na. Nej puas pom cov pob zeb nrog dej nws ntws ua tej tug tej tug saum no. Hais tias yog kuv tej taub hau tsiaj los dab tsi li. Cov no ces phab lev laim tiag tiag cov no. Tsis tag li ntawd tshuav ib qho tshwj xeeb tshaj na, los peb mus saib ua ke na. Ntawm qab tsuas no ces du lug xwb, tib neeg tuaj tej thaum los nag ntshe lawv los so no cas. Ok, qhov kuv yuav coj peb los saib ces yog qhov no na yom. Tsoom phooj ywg nej puas pom dab tsi nyob rau ntawm no? Ok, qhov kuv yuav coj peb los saib ces yog qhov no na, qhov tshwj xeeb tshaj plaws na. Nej puas pom txoj kab ntawm no? Txoj kab ntawm no kiag na yom. Ok, txoj kab ncig lees li no na. Nej puas paub kuv tab tom yuav qhia dab tsi rau nej na? Nej puas paub thaum ub peb tseem nyuam yaus na yom, thaum ub peb tseem nyuam yaus ces qhov no nws tsis tau sib twb li no na. Thaum ub peb tseem nyuam yaus ces qhov no nws pab mam li txij no na. Nws pab mam li txij no ces peb tuaj si, kuv yuav piav ib tog zuj zus. Peb tuaj ua si peb mus qhov no na yom, peb nkag ntawm qhov no ua si mus los los ces peb nyiam plhws tes rau ntawm qhov no na. Peb nyiam plhws tes no ntawm qhov no kiag. Peb nyiam plhws tes mus mus los los rau qhov no, yus nkag ib lwm ces yus plhws dhau plaws, yus nkag ib lwm ces yus plhws dhau plaws na. Nej saib tau 20 tawm lub xyoo no yom, 20 tawm lub xyoo no na, nws xam maj hlav los sib tshuam sib cob kiag no na yom. Tej zaum kuv qhia nej yuav tsis ntseeg tab sis nej saib txoj kab ntawm no xwb ces nej yuav ntseeg na. Nej yuav xav tias kuv dag xwb tab sis mas tsis yog kuv dag, nws muaj tseeb tiag na. Nws yeej tseem muaj txoj kab ntawm no, txoj kab ntawm no tseem ua lav tham na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej nyob teb chaws twg los yog nej xav pom, xam maj los saib tau na, nyob rau peb teb chaws Nplog no, nyob rau lub xeev, lub moos Vias Thoos, khuees Lwb Khaj Xais, nyob rau sab Coom Thoos no na yom, nyob rau peb lub zos Naj Toob na, ntawm qhov no na, qhia meej tseeb tshaj plaws li. Tsis txaus ntseeg li lawm. Luag tej laus tias tsua tawg paj zeb txi txiv los yog hais cas ne qhov no na, tau paub meej thiab. Kuv laus neej li no kuv nyuam qhuav pom qhov pob zeb no hlav xwb ne yom. Tos yus ho paub tias nws hlav los vim tias thaum yus me yus tuaj ua si tej no ces yus yeej nyiam yuav plhws tes yam puas tas qhov kuv hais nej no na, yus yeej plhws tes zoo yam qhov no na, nws zoo yam ib qho txij saum no, ib qho txij saum no ho qhov no nws nyob no ces yus los ua si ces yus nyiam muab plhws dhau plaws dhau plaws no na. Ces yeej tsis tau tuaj xyuas txog li na yom. Ces hnub no muaj sij hawm mas tuaj txog tuaj saib dua na, ua cas txawv tshaj plaws li na, xam maj hlav los sib cob li na. Tsis txaus ntseeg li cov phooj ywg sawv daws. Cia 10 lub xyoo tom ntej los yog 20 lub xyoo tom ntej no ntxiv na yom, es mam li tuaj saib rau qhov ntawm no na, tuaj saib rau qhov no seb nws ho puas hlav los kom ti hauv av na yom. Ok, nej puas pom ntawm cov nws ntse ntse no na yom? 20 lub xyoo tom ntej no mam tuaj saib seb nws puas hlav los kom cob rau hauv av. Vim tias kuv kuj tsis paub tias yog ua cas nws ho hlav thiab na yom. Tej zaum xoom xaim mas nws yog hom pob zeb uas ntws saud los ces nws thiaj li txawj loj los yog kuj paub tsis tau thiab na. Ok, qhov no mas yog uas ntuj tsim teb rog tiag tiag lawm. Tej zaum nej saib nej yuav tsis ntseeg na, tab sis xam maj muaj txoj kab no ne, txoj kab no ua lav tham nej no rau nej lawm. Tseeb tiag tiag li, tsis tau pom dua kiag. Txoj kab ncig lees, ncig lees, txoj kab ncig lees no ces nej saib nej yeej pom na. Meej tseeb tiag tiag. Tsis yog kuv lam dag nej na. Nyob rau peb Lub zos Nab Toob no li qhov kuv hais na, leej twg xav pom thiab xav paub los nej xav maj tuaj saib tau na yom. Nquag caw nej sawv daws tuaj saib tau na tias nws zoo nkauj npaum li cas. Ok, zoo nkauj tiag tiag li na. Tam sim no ces tauv ntawm no kiag na yom. Tauv no ces nws yog piv txwv li tias dej nrog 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 los xyov yog ua cas ces nws cia hlav ua lawv hais ua zeb taub tsuab no, nws cia hlav ntws, hlav ntws saud los ces tam sim no dej tseem nrog tuj tauj na, dej tseem nrog tuj tauj hauv los. Ok, zoo nkauj tiag li. Coj peb saib kab no pem no seb. Sij hawm ntuj nag loj loj ces dej yuav ntws ib tug dej no pem no los. Leej twg los nkag los pom daim video no ces yog tus neeg muaj hmoo thiaj los pom xwb na. Teb chaws no ces zoo nkauj tiag tiag li. Kuv kuj yuav tsom me ntsuj me ntsis no rau peb saib xwb na. Kuj thov zam txim ntau ntau thiab yom, twb yog hais tias kuv lub xov tooj no nws thaij tsis laib zoo, thaij tsis pom tshiab tsis pom zoo tsis pom meej tseeb na. Txawm pom li cas los nej los saib li ntawd yom. Leej twg xav pom kom meej tseeb tshaj no los nej xav maj tuaj saib tau na. Zoo nkauj tiag tiag li, nej puas pom tias cov dej nrog saum cov pob zeb los, dej nrog tib tauj los saum cov pob zeb los. Tshuav ib co tom no thiab. Tej tom no ces yog pob zeb hlav yam kuv hais no. Zoo nkauj tiag. Txhob xav tias yog vim li cas yus thiaj txawj laus na yom, pob zeb pob tsuas kiag los twb tseem txawj loj qees na. Ok, kuv kuj yees li no rau peb saib xwb na. Ua tsaug nej tseem los koom kuv daim video no thiab. Thov kom nej txhua leej txhua tus los koom kuv daim video no kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo uas tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom tsuas muaj huaj vam vam meej mus lawm xwb na. Ua tsaug ntau na.